Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Przed nami kolejna porcja premier. Tym razem przyjrzymy się grom w klimatach post-apo nadchodzącym do nas w 2026 roku. W tym materiale skupiłem się na 30 w mojej ocenie najciekawszych pozycjach. Na wstępie chciałbym jeszcze dodać, że partnerem kanału jest Move.pl, sklep internetowy działający w oficjalnej dystrybucji od ponad 15 lat, który niedawno odświeżył szatę graficzną. Zapraszam. Na ten rok przewidziano debiut gry Black Frost The Long Dark 2. Produkcja opracowana przez autorów pierwowzoru trafi do wczesnego dostępu wyłącznie na PC. Akcja najnowszej odsłony toczy się rok po wydarzeniach przedstawionych w pierwszej części cyklu. Ludzkość w dalszym ciągu zmaga się ze skutkami burzy geomagnetycznej, która doprowadziła do zniszczenia wszelkiej elektroniki. Dotyczy to również przemysłowego miasta Harmont na północy, gdzie trafiamy jako jedni z ocalałych. Oprócz standardowych zagrożeń czyhających w świecie po tzw. cichej apokalipsie, niebezpieczeństwo stanowi również tytułowy Black Frost, czyli promieniowanie emitowane przez majaczące na horyzoncie reaktory. W przeciwieństwie do pierwowzoru Black Frost The Long Dark 2 pozwala na rozgrywkę w pojedynkę albo na zabawę w kooperacji przez internet. Road to Vostok to survivalowy postapokaliptyczny FPS, którego akcja została umiejscowiona na granicy Rosji i Finlandii. Premierę tego tytułu we wczesnym dostępie zaplanowano na 7 kwietnia bieżącego roku. W pierwszej kolejności Road to Vostok pojawi się wyłącznie na PC. Świat gry składa się z 3 stref. Strefa 05, w której rozpoczynamy przygodę, strefa graniczna i Vostok. Ten ostatni został zaprojektowany jako strefa dla doświadczonych graczy. Dostanie się do niej i pozyskanie umiejętności, by w niej przetrwać, jest zresztą naszym głównym celem. W omawianej produkcji uświadczymy elementy survivalowe pokroju craftingu czy dbania o potrzeby naszej postaci. Nie brakuje również różnorakich questów do wykonania. Times of Survival to kooperacyjna gra survivalowa osadzona w postapokaliptycznym świecie opanowanym przez zombie, która wyróżnia się wymagającym systemem walki inspirowanym grami typu Souls-like. Za produkcję i wydanie tytułu odpowiada Can Games Studio. Akcja gry toczy się dekadę po wybuchu nieznanej plagi, która zniszczyła cywilizację. Gracz wciela się w jednego z niewielu ocalałych, którzy mają odwagę stawić opór zombie. Times of Survival to produkcja z widokiem z góry, łącząca elementy RPG, akcji oraz zarządzania bazą. Rozgrywka dzieli się na 2 główne etapy. W dzień przeprowadzamy eksplorację zrujnowanego świata, zbieramy surowce, łupimy budynki i ratujemy ocalałych. Z kolei w nocy czeka nas obrona własnej osady przed hordami nieumarłych przy użyciu pułapek i skonstruowanej broni. Gra stawia na współpracę w trybie kooperacji, choć pozwala również na zabawę w pojedynkę. State of Decay 3 zmierza na PC-ty i najnowsze Xboxy. To trzecia odsłona zapoczątkowanego w 2015 roku cyklu survivalowych gier akcji. Produkcja została opracowana przez autorów poprzednich części serii, czyli studio Undead Labs we współpracy z zespołami The Coalition i Obsidian Entertainment. Gra zabiera nas do postapokaliptycznego świata opanowanego przez żywe trupy, znanego z 2 poprzednich części serii. Podczas rozgrywki przejmujemy kontrolę nad ocalałymi, którzy działając w pojedynkę bądź funkcjonując w ramach niewielkich społeczności, każdego dnia muszą toczyć zaciętą walkę o przetrwanie. Ta ostatnia stanowi filar fabuły, w dużej mierze kształtowanej przez nasze poczynania i dokonywane przez nas wybory. Jak już możecie się domyślić, State of Decay 3 pozwala również na zabawę w pojedynkę, jak i na multiplayerową rozgrywkę w trybie współpracy przez internet dla maksymalnie 4 osób. Underrail 2 Infusion to sequel postapokaliptycznej gry RPG z 2015 roku, inspirowanej pierwszymi 2 odsłonami serii Fallout. Za jej produkcję, tak jak w przypadku pierwszej części, odpowiada Stygian Software, niewielkie studio z Serbii. Jedyną potwierdzoną na ten moment platformą sprzętową są PC-ty. W omawianej grze przyjdzie nam eksplorować podziemia postapokaliptycznego świata, wykonując zadania dla postaci niezależnych i tocząc pojedynki z mutantami. Nasza efektywność bojowa zależy od poziomu rozwoju postaci, zebranego ekwipunku, jak również takich czynników jak skupienie, zasięg, przyjęta postawa czy typ prędkości. Supreme Experiment to nadchodząca klimatyczna gra typu Immersive Sim z widokiem z pierwszej osoby, tworzona przez niezależne studio Argonaut Games. Tytuł ten został oficjalnie zapowiedziany w grudniu ubiegłego roku. Jedyną w tej chwili potwierdzoną platformą, na jaką ukaże się owa gra, są PC-ty.
Akcja toczy się 100 lat po tym, jak ludzkość schroniła się w gigantycznych miastach-wieżach, sięgających 8 km ponad toksyczne chmury. Powierzchnia Ziemi została opanowana przez inteligentne maszyny, które ewoluowały w nowy gatunek, wykształciły własną kulturę, a nawet religię. Gracz wciela się w młodego ochotnika, który schodzi na zapomnianą powierzchnię, aby odkryć, dlaczego maszyny nagle przestały dostarczać surowce do miast. John Carpenter's Toxic Commando to postapokaliptyczny FPS inspirowany filmową twórczością Johna Carpentera. Opracowaniem gry zajęło się studio Saber Interactive, a wydaniem firma Focus Entertainment. Debiut produkcji zaplanowano na 12 marca. Platformy docelowe to PC-ty i najnowsze konsole. Akcja gry została osadzona w niedalekiej przyszłości, w której nieudana próba kontrolowania jądrowej energii Ziemi doprowadziła do uwolnienia nadnaturalnego, koszmarnego monstrum szlamowego bóstwa. Przekształca on otoczenie, niszcząc glebę i zmieniając ludzi w zombie. Jedyną nadzieją na pokonanie potwora jest naukowiec, który doprowadził do jego uwolnienia. Ma on plan ratunkowy, jednak aby go zrealizować, potrzebuje grupy najemników. Jako że ich usługi są zbyt drogie, muszą mu wystarczyć tytułowi toksyczni komandosi. Skavlan to nadchodząca hardkorowa gra survivalowa z elementami RPG z widokiem z góry, osadzona w postapokaliptycznym świecie. Twórcy z brazylijskiego studia No Shadow nie ukrywają inspiracji takimi seriami jak Stalker, Fallout czy Metro. Debiut tytułu zaplanowano na drugi kwartał bieżącego roku. Skavlan pojawi się we wczesnym dostępie wyłącznie na PC. W grze wcielamy się w postać Vulture, szabrownika, który musi przetrwać w świecie zniszczonym przez wojnę i tajemniczą mgłę. Rozgrywka kładzie duży nacisk na zbieranie surowców, eksplorację niebezpiecznych pustkowi oraz odpoczynek w osadach. System walki jest wymagający, a każda pomyłka może być śmiertelna. Przeciwnikami są zarówno bandyci oraz mutanty. Premiera Terminator Survivors była już kilkukrotnie przekładana. Najnowsze wieści wskazują na możliwy debiut pod koniec tego roku. Platformy docelowe to PC-ty i najnowsze konsole. Opóźnienie Terminator Survivors wynika z dwóch rzeczy. Po pierwsze, twórcy zrezygnowali z wczesnego dostępu. Gra ma się teraz ukazać od razu w pełnej wersji. Autorzy chcą, aby pierwszy kontakt graczy z ich dziełem był możliwie jak najlepszy. Ponadto twórcy zdecydowali się na radykalną zmianę koncepcji i usunęli tryb kooperacyjny, który miał być jednym z głównych filarów projektu. Autorzy uważają, że tylko taka zmiana pozwoli w pełni zrealizować klimat tej marki. Chcą bowiem, aby gracz czuł desperację, walcząc ze znacznie silniejszymi siłami Skynetu, a przy grupie ludzi bawiących się kooperacyjnie tego efektu często nie udawało się osiągnąć. Rat City A Post-Apocalyptic Adventure to nadchodząca gra eksploracyjna z widokiem izometrycznym, osadzona w ponurym świecie po wojnie nuklearnej. Gra jest tworzona przez niezależnego dewelopera Babadokia i zadebiutuje na platformie Steam. Gracz wciela się tutaj w postać, która musi przeszukiwać opuszczone fabryki, magazyny i bloki mieszkalne, aby zebrać zapasy jedzenia wystarczające na 40-dniową podróż pociągiem do bezpiecznego schronienia, jakim jest podziemny obiekt wojskowy. Przetrwanie wymaga od nas unikania stref promieniowania, rozwiązywania zagadek środowiskowych oraz interakcji z innymi ocalałymi, z którymi oczywiście można współpracować lub ich unikać. W grze zaimplementowano cykl dobowy, dzień służy do przemierzania miasta, natomiast nocą konieczne jest znalezienie bezpiecznego schronienia. Na Steamie jest dostępne demo tej produkcji. Strategia Dustfront RTS, inspirowana m.in. serią Command & Conquer oraz cyklem Warhammer 40K, przeniesie nas do mrocznego, generowanego proceduralnie świata, wypełnionego wojnami. Do dyspozycji otrzymamy lotnictwo, piechotę, szereg pojazdów, a także w zależności, którą z trzech frakcji wybierzemy, super broń zdolną zniszczyć całe miasta. Fabuła skupi się na naszej jako wicekróla walce przeciwko mutantom, rebeliantom i pladze. Sama kampania nie będzie liniowa i może zająć około 6 do 8 godzin. W miarę wykonywania zadań odblokujemy nowe jednostki czy konstrukcje, dające nam nowe możliwości w starciach. Na ten rok w ramach wczesnego dostępu na PC przewidziano debiut gry Permafrost. To pierwsza produkcja polskiego studia Space Rocket Games reprezentująca gatunek survival. Tytuł przenosi nas w niedaleką przyszłość do 2035 roku, kiedy to kataklizm związany z fazą Księżyca pogrążył Ziemię w głębokim mrozie. Ludzkość stoi w obliczu walki o przetrwanie na zamarzniętym pustkowiu. Szukając niezbędnych zapasów, bohater Permafrost odkrywa mroczne sekrety przeszłości.
W grze mamy do czynienia z widokiem trzecioosobowym i mechanikami znanymi z innych survivalowych produkcji. Ta pozwala walczyć o przetrwanie zarówno w pojedynkę, jak i w trybie kooperacji z maksymalnie 4 znajomymi. Na 27 lutego zaplanowano premierę jednego z tegorocznych hitów. Mowa o niezwykle wyczekiwanym Resident Evil Requiem. Produkcja jako kolejna z serii została opracowana i wydana przez firmę Capcom. Najnowsza odsłona zaoferuje dwoje grywalnych bohaterów. Główną protagonistką jest Grace Ashcroft, czyli agentka FBI, która zostaje wysłana do Raccoon City, będącego epicentrum biologicznej katastrofy o globalnej skali, gdzie 8 lat wcześniej została zamordowana jej matka. Drugim bohaterem jest znany z poprzednich odsłon Leon S. Kennedy i choć materiały promocyjne sugerują, że to Grace gra pierwsze skrzypce, w rzeczywistości Leon nie będzie tylko dodatkiem. Jak zdradzili twórcy, proporcje czasu ekranowego obu postaci będą niemal równe, a struktura Requiem przypomina pod tym względem Resident Evil Revelations. Pozwólcie, że w tym momencie zaproszę Was na stronę partnera kanału polskiej firmy Move.pl. Jeśli jesteście zainteresowani najnowszą odsłoną Resident Evil Requiem w wersji PC, to tutaj za tę produkcję zapłacicie taniej niż w innych sklepach. Standardowa edycja gry kosztuje 275,99 zł, podczas gdy ta sama edycja na Steam to wydatek rzędu 299 zł. Podobnie jest w przypadku droższej edycji Deluxe. Na stronie Move.pl zapłacicie 302,99, a na platformie firmy Valve aż 339. Subskrybując newsletter Move.pl otrzymacie dodatkowo 5% kod rabatowy na wszystkie gry PC, w tym Resident Evil Requiem. Na koniec jeszcze jedna ważna informacja. Sklep Move.pl jest oficjalnym polskim dystrybutorem cyfrowej wersji Resident Evil Requiem na platformę Steam. Klucze pochodzą więc bezpośrednio od wydawcy i są automatycznie wysyłane 24 godziny na dobę, 7 razy w tygodniu. As One We Survive to nadchodząca gra survivalowa z widokiem z góry osadzona w postapokaliptycznych Stanach Zjednoczonych po wybuchu pandemii. Produkcja łączy w sobie klasyczną sztukę przetrwania z mechanikami zarządzania społecznością. Jej debiut zaplanowano na drugi kwartał tego roku. Gra pojawi się we wczesnym dostępie na PC. W grze wcielamy się w postać ojca, który w świecie po upadku cywilizacji desperacko szuka pomocy dla swojej chorej córki. Rozgrywka opiera się na kilku filarach. Mamy tutaj zarządzanie bazą, klasyczny survival, brutalną walkę i relacje z NPC-ami, z którymi możemy tworzyć społeczność i wspólne wyprawy po zapasy. Asket to niezależna gra survivalowa z otwartym światem i elementami symulacji życia. Rozwijana jest ona przez jednego twórcę. Tytuł rzuca nas w sam środek mrocznego, postradzieckiego świata pełnego ruin, anomalii i niebezpiecznych mutantów. Gra powinna zadebiutować w tym roku wyłącznie na PC-tach. Omawiana produkcja czerpie inspiracje z takich serii jak Stalker. Gracz przemierza opuszczone miasta duchy, bada anomalie, a także zbiera artefakty, które pomagają w przetrwaniu. Rozbudowany system starć obejmuje walkę wręcz, broń białą oraz szeroki arsenał broni palnych. Beast of Reincarnation to trzecioosobowa gra RPG akcji od studia Game Freak znanego z serii Pokémon. Premierę tytułu zaplanowano na 4 sierpnia bieżącego roku, a platformy docelowe to PC-ty i najnowsze konsole. Beast of Reincarnation przenosi nas do postapokaliptycznej Japonii z 4026 roku, będącej miejscem z pogranicza science fiction i fantasy. Świat został zdewastowany przez roślinną zarazę, za którą stoi tytułowa bestia reinkarnacji. Kiedy w krainie na wschodzie rodzi się Emma, dotknięta zarazą, zostaje odrzucona przez swoją społeczność i skazana na życie w samotności. Z czasem jednak okazuje się ona kluczową postacią w walce o los świata. Debiut Tides of Annihilation zaplanowano na ten rok na PC-tach i najnowszych konsolach. Jest to trzecioosobowa gra akcji typu slasher inspirowana legendami arturiańskimi. Za jej produkcję odpowiada chiński zespół Eclipse Glow Games, założony przez byłych pracowników takich firm jak Sega, Ubisoft oraz Gameloft. Tides of Annihilation przenosi nas do postapokaliptycznego uniwersum, w którym współczesny Londyn został zdewastowany w wyniku inwazji istot z innego świata. Główną bohaterką gry jest wojowniczka imieniem Gwendolyn, dysponująca mocą dowodzenia rycerzami Okrągłego Stołu. Pałająca żądzą zemsty protagonistka wyrusza w niebezpieczną podróż przez postapokaliptyczny świat oraz mityczną krainę Avalon, by pokonać półbogów stojących za atakiem i uratować swoją siostrę. Działania bohaterki odcisną piętno na losach obu rzeczywistości.
Project Mist to polski pierwszoosobowy survival horror z otwartym światem wyprodukowany przez studio Chicken Launcher. Gra powinna pojawić się w tym roku na PC w ramach wczesnego dostępu. W produkcji trafiamy na enigmatyczną wyspę, by odkryć tajemnice kryjące się za gigantyczną ścianą. Do tych należą przemierzające świat ogromne monstra, takie jak chociażby latające wieloryby. Natrafiwszy na nie, ratujemy się ucieczką bądź próbujemy je upolować. Prócz olbrzymów napotykamy także mechy i pomniejszych przeciwników, z którymi radzimy sobie dzięki wytworzonej broni. Forest Rains to FPS z elementami survivalu i RPG. Produkcja została opracowana przez ukraińskie studio VG Entertainment, wcześniej znane pod nazwą Vostok Games, mające w portfolio m.in. takie projekty jak Survarium czy Fear of the Wolves. Debiut Forest Rains zaplanowano na ten rok. Jedyną na ten moment potwierdzoną platformą docelową są PC-ty. Forest Rains przenosi nas do francuskiej stolicy opanowanej przez tytułowy las. Gęstwina stanowi w pełni świadomy byt mający własne intencje i pragnienia. W trakcie zabawy wcielamy się w jednego ze śmiałków, którzy zapuszczają się do tej metropolii, albo raczej tego, co z niej zostało, by odkryć jej tajemnice i stawić czoła czyhającym w niej niebezpieczeństwom. The Cube Save Us to darmowa trzecioosobowa ekstrakcyjna gra akcji od południowo-koreańskiego studia XL Games, znanego głównie z gry MMORPG Arcade. Produkcja przenosi nas do postapokaliptycznego świata, nad którym wisi tytułowy sześcian. Stanowi on bramę do swego rodzaju alternatywnej rzeczywistości z wariacjami na temat takich miejsc jak centrum miasta, park rozrywki czy piramida. W trakcie rozgrywki wcielamy się w śmiałków, którzy decydują się tam wkroczyć w poszukiwaniu łupów i zasobów umożliwiających przetrwanie. The Cube Save Us można grać w trybie multiplayer przez internet. Produkcja umożliwia współpracę oraz rywalizację z innymi graczami. 22 kwietnia na PC-tach i najnowszych konsolach powinna zadebiutować gra Tides of Tomorrow. To pierwszoosobowa przygodowa gra akcji od twórców Road 96, czyli francuski zespół Digix Art Studio. Produkcja przenosi nas na oceaniczną planetę Elind, mierzącą się ze skutkami powodzi i śmiertelnym zagrożeniem określanym mianem plastyfikacji. W trakcie rozgrywki wcielamy się w postać, która szukając lekarstwa musi stawić czoła licznym niebezpieczeństwom. Tides of Tomorrow zbudowano wokół asynchronicznego multiplayera, w ramach którego gracze nie wchodzą ze sobą w bezpośrednie interakcje, lecz mierzą się z konsekwencjami wyborów innych osób. Goodbye Seoul to klimatyczna gra przygodowo-logiczna z elementami platformówki, stworzona przez Gino Games i wydana przez NeoWiz. Tytuł powinien ukazać się w tym roku wyłącznie na PC-tach. Akcja gry toczy się w postapokaliptycznym Seulu 6 miesięcy przed uderzeniem asteroidy w Ziemię. Gracz wciela się w postać Rion, studentki, która przemierza zrujnowane miasto w poszukiwaniu prawdy o tajnym rządowym projekcie ewakuacji kosmicznej. Nukland to nadchodząca gra indie osadzona w postapokaliptycznym otwartym świecie, który przetrwał wojnę nuklearną. Tytuł stawia na dużą swobodę działania i eksplorację zniszczonej krainy. Za jej produkcję i wydanie odpowiada niewielkie studio Shazami Game. Produkcja łączy elementy przygodowe, RPG oraz akcji w ogromnym świecie składającym się z dziesiątek miast i osad. Gracz może wcielić się w różne role, od najemnika i handlarza przez burmistrza zapomnianej wioski, aż po bezwzględnego zdobywcę dążącego do zjednoczenia miast pod nowym państwem. TerraStorm jest grą strategiczną typu City Builder wzbogaconą o elementy survivalowe, która może budzić skojarzenia z serią Frostpunk. Produkcja stanowi drugi projekt niezależnego polskiego studia Gameload, mającego w swoim portfolio grę Your Story. W uniwersum TerraStorm II wojna światowa zakończyła się użyciem przez nazistów potężnego surowca znanego jako Viribus, co sprowadziło cywilizację na skraj zagłady. Nieliczni, którym udało się przetrwać globalny kataklizm, zaczęli krok po kroku odbudowywać zniszczone społeczeństwo na przestrzeni ponad 70 lat, czyniąc z Viribusa niezwykle wydajne źródło energii. W trakcie rozgrywki wcielamy się w jednego z tzw. architektów, czyli zarządców gigantycznych samowystarczalnych wież. Mowa o swego rodzaju pionowych miastach wznoszonych przez organizację Roscorp, by zapewnić dach nad głową coraz większej liczbie uchodźców. O tym, jak będzie wyglądać życie w wieżach, które przypadną nam w udziale, zadecydują już nasze poczynania i dokonywane przez nas wybory.
Fani dwóch pierwszych odsłon kultowej serii Fallout oraz nawiązującej do niej gry Atom RPG mogą być zadowoleni. Studio odpowiedzialne za ten drugi tytuł niedawno ogłosiło sequel swojej popularnej produkcji z 2018 roku. Deweloper opisuje projekt jako taktyczne CRPG z otwartym światem i głęboką fabułą. Ukazana w rzucie izometrycznym produkcja ma nam pozwolić podejmować przemyślane decyzje oraz brać udział w wymagających starciach, a także zająć się przetrwaniem w zniszczonym przez wybuch nuklearny świecie. Według karty produkcji na Steamie druga odsłona Atom RPG ma posiadać polską wersję językową w formie napisów. The Looter to dwuwymiarowa przygodowa gra akcji 2D osadzona w postapokaliptycznym świecie. Gracz wciela się w rolę zbieracza, który przemierza niebezpieczną krainę Tortura, czyli de facto gigantyczny las, który pochłonął resztki dawnej cywilizacji. Rozgrywka łączy intensywną walkę z eksploracją i systemem craftingu. Gracze mogą korzystać z broni palnej takie jak pistolety, strzelby i karabiny. Istotnym elementem jest zbieranie artefaktów i materiałów, z których można wytwarzać nowe narzędzia oraz ekwipunek według znalezionych przepisów i schematów. Voivod The Nuclear Warrior to oficjalna gra wideo typu Metroidvania stworzona w ścisłej współpracy z legendarnym kanadyjskim zespołem metalowym Voivod. Gra jest obecnie w fazie produkcji, a jej premiera planowana jest na listopad 2026 roku. Platformy docelowe to oprócz PC-ów najnowsze konsole, włączając w to Nintendo Switch. W grze wcielamy się w postać Wojwoda, postapokaliptycznego wojownika w koszmarnym świecie pełnym nuklearnych zniszczeń i biomechanicznych potworów. Bohater stracił głowę dosłownie i jest prowadzony przez swoją niematerialną świadomość zwaną Nothing Face. System walki opiera się na strzelaniu i cięciu hord mutantów. Eksploracja świata pozwala odblokować nowe umiejętności, które dają dostęp do wcześniej niedostępnych obszarów. Resilient to nadchodząca gra strategiczna typu Colony Sim z elementami survivalu, tworzona przez niezależnego dewelopera. Tytuł ten przenosi graczy do alternatywnej wersji XVII wieku, w której świat został spustoszony przez apokalipsę zombie. Jako przywódca grupy ocalałych budujemy osadę od podstaw, dbając o łańcuchy produkcyjne, architekturę oraz potrzeby mieszkańców. Gra kładzie duży nacisk na aspekty społeczne. Możemy kształtować społeczeństwo poprzez wprowadzanie konkretnych praw i systemu ubieżeń, co prowadzi do różnych konsekwencji moralnych. Rozgrywka dzieli się na fazę dnia, kiedy stawiamy na budowę i rozwój, oraz fazę nocy, podczas której kolonia musi bronić się przed atakami nieumarłych. Dark Light Survivor to dynamiczna gra akcji z elementami roguelike i survival, stanowiąca rozwinięcie uniwersum gry Dark Light z 2022 roku. Akcją osadzoną w mrocznym, cyberpunkowym multiversum opanowanym przez potwory z mrocznej pustki. Tytuł zmierza na PC, a w późniejszym terminie powinien również trafić na konsolę. W grze wcielamy się w postać mrocznego łowcy na pokładzie Phantom Train, jedynego statku zdolnego do podróży między wymiarami. Naszym celem jest dotarcie do mitycznego raju zwanego Elysium. Gra łączy szybką walkę z głęboką personalizacją pancerzy i broni oraz systemem craftingu. Long Gone to nastrojowa przygodówka 3D w oprawie pixel art, która kładzie ogromny nacisk na narrację środowiskową. Akcja toczy się dekady po wybuchu apokalipsy. Gracz wciela się w ocalałego, który trafia do opuszczonej dzielnicy podmiejskiej. Głównym zadaniem jest odkrywanie historii dawnych mieszkańców poprzez badanie ich osobistych przedmiotów. Unikalną cechą tej gry jest brak walki. Każde spotkanie z zombie to zagadka logiczna do rozwiązania. Gra płynnie przełącza się między platformową eksploracją ulic w 2,5D, a pełnym 3D wewnątrz domów. I to tyle na dziś. Pozostaje jeszcze zaprosić na kanał, na którym znajdziecie mnóstwo informacji ze świata gier. Zachęcam do subskrypcji, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco. A teraz żegnam się z Wami gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!